Ҳазҭалаз ашықәс ҿыц, ажьа иашықәсуп, ацгәеиқәаҵәа иашықәсуп ҳәа ирыԥхьаӡоит. Ацгәеиқәаҵәа атәы сҳәом, усгьы уи зегьы еицырдыруеит, аха ажьа азыҳәан исҳәар исылшо убриоуп, ажьа зԥылаз ауаҩы дманшәалахом ҳәа иԥхьаӡоуп аԥсуаа рҟны. Аха ижьазар аҵыхәа укратәы иҟоуп ҳәа абас рҳәоит. Уи иаанаго ажьа акрацәгьоуп, ишәоит, иуцәыбналоит, аха уусқәа, убри аԥсуа бызшәаҟны фразеологизм ҳәа иԥхьаӡоуп. Убри аҟынтәи ҳара убыс ҳҳәаратәы еиԥш, ижьазар аҵыхәа ҳкит ҳәа ҳҳәаратәы еиԥш, абас ҳазлаго ҳусқәа зегь маншәалахо Анцәа иҟаиҵааит, ҳажәлар гәык-ԥсыкала ирыдысныҳәалоит ари ашықәс ҿыц, раԥхьа иргыланы аԥсуа ҭҵааратә институт, сара анапхгара зысҭо аҟәша иалахәу зегьы, ҳаинститут аҿы аус зуа зегьы, аԥсуа университет аҟны аус ахьызуа астудентцәагьы, арҵаҩцәагьы, зегьы, Анцәа ду суҳәоит, ҳазхысыз, ҳазҭысыз ашықәс аҵкьыс уажә ҳазҭалаз иаҳа иманшәалахеит ҳәа ҳҳәо, убыс Анцәа иҟаиҵааит, агәаԥхара, алшара Анцәа иҳаиҭааит, аԥсуа бызшәа зда ԥсыхәа ҳамам ҳҳәынҭқарра ҳәынҭқарраны еиқәзырхо, ҳара ҳуааны, ҳхазмилаҭны ҳҟазҵо аԥсуа бызшәа иамоу апроблемақәа хәыҷы-хәыҷла иаҳа имаҷхо иалагеит, ажәлар зегьы аилкаара роуеит уи ада ԥсыхәа шҳамам ҳәа абас ҳҳәаратәы еиԥш, абас Анцәа иҟаиҵааит, сара уи атәы сҳәоит, избанзар зегь реиҳа хьаас исымоу убри ауп, уи аҭагылазаашьа зеиԥшроу збоит, есааира ишеицәахо збоит, убри аҟынтәи аҳәара ҟасҵоит, абри ахәыҷы диир, иааӡара шәшахӡыӡаауа еиԥш, ҳхатәы бызшәа шәахӡыӡаара азыҳәаны. Анцәа шәирманшәалааит зегьы, иаҳхысыз ашықәс аҵкьыс уажә ҳазҭалаз иаҳа еиӷьхеит ҳәа ҳҳәартә ҳхы ҳақәгәырӷьо абас Анцәа ҳҟаиҵааит.